hamba ya baro. Ya baro. Bubagra hamba ya baro. Ya baro. Bubagra ayo loko. Ayo. Bubagra ayo loko. Bubagra ayo loko. Karena puito caya rona caya ang tong rona ko kesana mo sungo cini ha bubagra kusung cini tipra rajoni bo moharas 184 bongshoni thei bono jeng jondi ni puito caya ke ko ke lidar no sung puito sa thai kerei kha bubagra no khoroksa cini bagai solution tunai tai tui bore phaika porman bore kha ang tai cini takok tai bukok tipra hasteni cini tipra sarong no joto haste cini tiprasa tongnai rong kobong namu sungo cini kha kuar cini bubagra ni bo belai no kha kaham kha kuar tak phano bo koi tongo phaidi jeng o jaga o jeng pati kerei jeng oro kesa kupur jeng tipra mo hiya BJP hiya IPT hiya CPM hiya jeng bo moharas no logirenai jeng au bubagra no jong poito saka phai jeng bo phainai ni logire phaimano tak phano jeng kobogo cini tipra sarong no phaidi norok bo tak phano jora tongo jeng thamcha khai jodini choba khai kangke cini tai kisi saman thaibo jeng pura manai cini tabo 60% mamani 100% kari manai jeng buskango tai bo choba khainai cini o tai kisi saman thani bagai jeng haino hai thanchani bisitei jeng choba khaiei bubagrani netrite bubagrani khairong mani bisingtei bini choba khaimani bisingtei jeng haino hai cini tai kisi saman thaino bo jeng nalai nai Bubagra jeng asal 2021 ni simi cini bubagra cini bagai coba khai tongmani cini bagai jekono kon solution tui phenai te prasana hamkrai constitution solution tunai hini boje samani kokbai jeng bono bisas khaiei jeng bono poito chawoi jeng bubagra no logire laika tai bubagra mai tei chaya kare hangar strike tongoi hatai kotoro tongoi botini 124 gonta bo mai chaya 124 gonta baksa 12 gonta caya hangke lengna nai thango phiaba bo 124 gonta mai caya chini bubagra bono pai playa hambai bo oma heke mai caya toinengya khaiei chini bagai cini tiprasani hamkrai tuiri phaika 100% no 60% le tuka abuni bagai jeng belena bubagra no hambai maya poro abuni bai jeng tong thotok sa thotokai chini takok tai bukok mafani saman ani mani saman no ba hambai chini bubagra no bisas kai bubagra no logiri mabai jeng abuni tong thongmani bisingtei bubagra jeng no solution tui de pemani bichite mungsa songno de pemani bichite jeng tini tong thogoi belena hasa khoji kai jeng tini reli khaileka jeng anando phuti khai no jeng tini reli khaileka inke erpore korbuk men korbuk bazarobo kisa jeng yakungbai jeng himboto himlaika bubagra no hambai ya pharlaika nin sini mungka ani sini mo angti develop central committee ni